Devasa bir kargo gemisinin okyanusları aşarken motorunun nasıl çalıştığını hiç düşündünüz mü? Aslında o gemilerin atan bir kalbi var ve o kalbi çalıştıran da çoğu zaman fark etmediğimiz görünmez kahramanlar. İşte bugün o kahramanlara, yani gemi makineleri işletme teknikerlerine yakından bakıyoruz. Evet, soru tam olarak bu. 3000 tonluk dev bir geminin motorunun o azgın dalgalar arasında tıkır tıkır çalışmasını kim sağlıyor? Düşününce bu sadece basit bir teknik soru değil mi? Aslında bu, küresel ticaretin can damarlarını besleyen devasa bir sorumluluğun ta kendisi. Hadi gelin bu sorumluluğun altına kimin girdiğini birlikte görelim. Bugünkü yol haritamız oldukça net. Önce bu motor kalbi dediğimiz şeyin tam olarak ne anlama geldiğine bakacağız. Ardından bir teknikerin günü nasıl geçiyor, makine dairesinde neler oluyor ona dalacağız. Sonrasında acaba bu iş tam benlik mi diye kendinize sormanız için bazı ipuçları vereceğiz ve tabii ki bu yola nasıl girilir, kariyerinizde nerelere kadar yükselebilirsiniz hepsini konuşacağız. Ve ilk durağımız geminin motor kalbi. Bu tabiri boşuna kullanmıyoruz çünkü gerçekten de bu teknikerler olmadan o devasa gemiler bir milim bile ilerleyemez. Peki bu kritik rolün tanımı tam olarak nedir? Ne iş yaparlar? Resmi tanıma bir bakalım. 750 ile 3000 kW arası güce sahip gemilerin motorlarını özellikle yakın kıysal seferlerde işleten ve yöneten profesyonellerden bahsediyoruz. Şimdi bu terimler ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, 3000 kW. Bu yüzlerce arabanın motor gücünü bir araya getirmek gibi bir şey. İnanılmaz bir güçten söz ediyoruz. Yakın kıysal seferler ifadesi de bu uzmanlığın ne kadar hayati bir görev alanında çalıştığını bize gösteriyor. Şimdi sizi geminin kalbine, yani makine dairesine indiriyorum. Gözünüzde canlandırın. Gürültülü, sıcak ve her an mutlak bir dikkat gerektiren bir yer. Peki bir teknikerin sıradan bir günü burada nasıl geçiyor? Görev listesi epey uzun, inanın. Bir yandan geminin kanı gibi olan yakıt ve yağ alımını denetlerken, diğer yandan olası bir yangın durumunda ne yapacağını bilmek için tatbikatlara katılıyorlar. Makineyi adeta bir doktor gibi dinleyip, en ufak bir aksaklığı, anormal bir sesi anında baş mühendise bildiriyorlar. Yani işleri sadece tamir değil, aynı zamanda bir nevi güvenlik uzmanı ve operasyon yöneticisidirler. İşte bu, mesleğin belki de en kritik anı, saatlik vardiya rutini. 3 basit adım gibi görünüyor değil mi? Kontrol et, kaydet, raporla. Ama bu basit döngü milyonlarca dolarlık bir gemiyi ve içindeki her şeyi güvende tutan sihirli formülün ta kendisi. Düşünsenize, basınçtaki ufacık bir düşüş eğer gözden kaçarsa devasa bir felaketin başlangıcı olabilir. O yüzden burada hataya kesinlikle yer yok. Tabii bu işler masa başında olmuyor. Eller sürekli işin içinde. Alet çantaları da bildiğiniz gibi değil. Sadece anahtar takımlarından bahsetmiyoruz. Enjektörleri test eden özel cihazlar, kumpaslar, mikrometreler gibi inanılmaz hassas ölçüm aletleri, hatta oksijen ve kaynak takımları. Kısacası bir tekniker aynı zamanda tam donanımlı bir atölye ustası olmak zorunda. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra, bu zorlu ama bir o kadar da heyecan verici dünya size göre mi? Gerekli özellikler sizde var mı? Hadi gelin kendinize bir ayna tutalım ve bu meslek için gerekenlere bir bakalım. Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın bir tarafta ne var? Gürültülü, yağlı, kirli bir çalışma ortamı. Diğer taraftaysa bu ortamda çalışacak kişiden beklenenler. Sakinlik, dikkat, sorumluluk bilinci. Tam bir tezat gibi değil mi? Ama eğer kapalı alanlarda rahatsanız, mekaniğe karşı doğuştan bir merakınız varsa, işte o zaman bu zorlu ortam sizin için adeta bir macera parkına dönüşebilir. Eğer şu an evet bu tam benlik bir iş diyorsanız harika. O zaman lafı uzatmadan makine dairesine giden yola, yani eğitim ve öğretim gerekliliklerine geçelim. Ve işte en güzel haberlerden biri. Bu küresel kariyerin kapısını aralamak için gereken süre sadece 2 yıl. Evet, yanlış duymadınız. Odaklanmış yoğun bir ön lisans programıyla hayata çok hızlı bir başlangıç yapma şansınız var. Bu gerçekten büyük bir avantaj. Peki yol haritası nasıl? Aslında oldukça basit. Lise diploması cepte olacak. Sonra YKS'ye girip ilgili bölümü kazanacaksınız. Ve o 2 yıllık eğitimi başarıyla tamamlayacaksınız. Hepsi bu. Bu 3 adımı attığınızda elinizde artık okyanuslara açılan bir kapının anahtarı olacak. Bu 2 yıllık eğitimde alacağınız dersler de sizi gerçekten tam donanımlı bir profesyonel yapacak. Yani sadece dizel motorlarını söküp takmayı öğrenmeyeceksiniz. Teknik resim çizecek, hidrolik sistemleri anlayacak, hatta uluslararası deniz hukuku hakkında bile fikir sahibi olacaksınız. Kısacası bu program bir tamirci değil, bir yönetici teknisyen yetiştiriyor. Geldik son ve en heyecanlı kısma. Kariyer rotanızı çizmeye. Diplomanızı aldınız. Peki şimdi ne olacak?
okyanuslar sizi nerelere götürebilir? Gelin iş imkanlarına ve tırmanabileceğiniz kariyer basamaklarına bir göz atalım. İş olanakları yelpazesi gerçekten çok geniş. İsterseniz deniz kuvvetlerinde askeri bir kariyer seçebilirsiniz. İsterseniz özel sektörde ticari gemilerle liman liman dünyayı gezebilirsiniz. Hatta benim yabancı dilim iyi diyorsanız yabancı bayraklı gemilerde çalışarak çok daha farklı kapılar açabilirsiniz. Rota tamamen sizin elinizde. Kariyer yolu da tıpkı bir geminin rotası gibi net bir şekilde çizilmiş. Mesleğe makina zabiti olarak adım atıyorsunuz, deneyim kazandıkça ve gerekli sınavları verdikçe ikinci mühendisliğe yükseliyorsunuz. Ve en tepe nokta, geminin tüm makine dairesinin komutasının sizde olduğu baş mühendislik rütbesi. Yani bu sürekli kendinizi geliştirip zirveye oynayabileceğiniz bir kariyer. Peki, şimdi size soruyorum. Dünyanın bu bitmeyen yolculuğuna güç vermeye hazır mısınız? Unutmayın, bu sadece bir meslek değil. Bu, küresel ekonominin sessiz ama en güçlü çarklarından birini döndürme fırsatı. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.